Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat patulod. Ti pagaman nagpailingad itinagan ang Megan at taga syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat apay drama ti kapadasak iti biyag, may papayan ken ayat. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Megan. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. No kasta, insinam ni Jovan? Wan ay da, diya kaya tikas kan kuha na. Tapay met, anya manan tisan mo kinayat. Kasano, pasaray, ako'y kuyog kami. Kat makakita iti napintas wano sexy, matiritir ti tangad na. Anya? Makapainsultumat no maminsan ti kasjeng aramidan na. Amangan no kunaan ti makakita, pinikpikot ko laang. Iso nga yung break mo? Wan Ay, imbagam ti makagapon wapay nga yung break mo? Ay, saan na nakasapulan? Ay na, imbagam kumalatan Anya nga iti ammo. Amangan no agbaliw do imbagam. Uray pa ibagak. Dalpasan, anadismayaak. Saan kon akayat? Iso nga in-break kon. Apay asaan manan nga umumay ni Joban dito'y balay? Amuyo latan Adamanan saan mo akinayat kan kwa na? Anya pa'y ngay. Ay, naglakakan tumat ang madisdismaya. Isu nga awan agbayag akaayan ayat mau. Kasano, katawang pa'y limpyo ang matumpungak. Kasano? Kat ultimo style ti pandangan ti may sa alalaki kat pakadisdismaya am. Apay kit dinasaan ngay. Da kayo man mati makidate iti kasla mabisbisinan ang napumpun no tingiwat na. O, saan kayo kit din ang madismaya? Kat amagan no talaga ang mabisin mo't Uray pa'y nanang. Agpasimpilaang kumamot Ay, yak amukan ka. Amin laangan kat pakadismaya am. Hi, miss. Awan ka dito nakatugaw dito, eh? Nagwapo mo tanday ti alalaki. Awan. Mabalin ti makitugaw? Sige laang. Isagaan ni Lander. Anya ka di tinagan mo? Megan, Dito'y ka nga trabaho? wan, may saak alain cook iti day tarakkel apasdag. May sak mat a waiter. Anya aflor ti ayan mo. Apay nga ita ka laang ang makita. Iti second floor. Ken nabiitak pa lang amin. Kasta ka di. Di taak mo't first floor. Mabalin ka di nga maalat ti number mo? Sige. Mabalin man. Nagwapo mo't tanday dyan nga may nang pasyarkan ka, Megan. Nakamamwam. Iti mo't lang pagtrab-trabahwak a building. Ngam agsabali a floor ti ayan mi. Agar-aram kan ka. Wana nang. Kahit kayat mau. Wana nang. Ngam saan ko pa sinungbatan? Paliwa man na laing Ang mga nointon ko adamanin saan mo kayat kan kwa na. Nakagiddan ko matanangan. Kat nakita nga awan problema iti panangan na. Paliiwam na imbaga sa musong batan. Ay na, nagwapo mo tinday dyan nga agar-aram kan ka. Apay asaan mo pa'y lang asong batan? Paliiwag pa'y. Amangan wadan tumot saan ko ang magustuhan kan kwa na. Ay na, sungbatam kit din. Ang mga numapalus-pusam pa'y. No adan to saan mo ang magustuhan, di sinam to. At least, napadasam tinaki boyfriend itikas dya kagwapo. Sika talaga, sugsug ka. Nagkapsot kan tumat ngamin. Ay na, no siyak lang ti arman na. Saan ko naparigatan? Sige man laangan, song bata kon. Imbis asaan pa'y kumahangam, sugsug ka mat. Ay, agpakipot ka pa'y lang amin. Kaayan-ayat mo gaya man nilandar. Wan nanang, Kaanaw masinong batan. idilaang na minsan, nanang. Kahit awan pa'y tinapaliw mo asaan mo akayat kan kwa na.
Awan pa'y mat. Ay kat barang no isunti ka gasat maw. Pinalpaliiw ko itay nagpa-share kami. Kahit awan mo ti saan ko ang nagustuhan agaraw na. Apay asaan mo a pinastrike ita intulod na ka. Agdardaras mo at nanang. Ada ka no bisita da. Ay kat nasaya at tanay itulod na ka pay. Ay, hurumbang laang, nanang. Nakaawag ka mo't, babe. Ada ibagam? Kaya't ko lang ang mga tiboses mo. Ken kaya't ko asiguraduhin, no adda kan dita balayo. Ha? Asa di no kumangay ti ayan ko? Anya ti amok no adda ka itirwar. Anya kumangay ti aramida kitirwar. Agsel-cellphone na kanya. Pangalalaak ititurog ko. Sikangay. Anya ti aramidam. Amangan mo't no sikat ti ada plano na arumwar. Nakaidakon. Sana karumwar. Nakaawidan dagiti ko nam abisita yo. Wen, itay pay. Alang arudan. Aginanatamutan. Adapay trabaho tayong ton bigat. Okay, maturog ka nga ruden, takastak met. Good night, babe. I love you. Good night, Lander. Ay, maturog ako man. Nga madamot umaw-awag. Asino nga tada ito eh? Ha? Narika matgayam. The best friend ko ida high school ang nabayag iti abroad. Nagawid nga ta? Sungbatak man. Hello, Rika. Hello, best friend! Kumusta kan? Okay lang, Mat. Sika, kumusta kan? Sa dino ti ayan mo? Adak dito'y Pilipinas. Awisan ka kumarumwar. Ag nightlife ta. Ag diskuta ta kailiw kan. Ha? Isu asikat inawagak, ta sikat kayat ko akadwa. Ay, paayan ka kuma. Tama sa papay ti trabaho inton bigat. Ngam alaman laangan. Total, nabayagan asaan ta ang nagkita. Dahit naman ti kayat ko kan ka. Sanak ang mapagkidkidan. Sa dino nga ro ti pagkitaan ta? Amok mat dita balayo. Umay kan sukunan dita, tapno saan ka na marigatan. Okay, urayin ka nga ro, best friend. Itaak lang manin nga ginuhon. Uray siyak matan niya. No apay mat nga inumpay lang ti pangawisam kanya. Tapno enjoy Sana bali maminsan lang mo. Oh, ang mga no kayat mo ti agsala. Siyempre kayat ko. Timing. Iti dahi alam isa. Ilander. Kat. Adda babae ang kakatwada. Uy, asino tikit kitaan? Mapanak ko maiti CR. O sige, mapankan, taurayan ka dito eh. Talaga ang lander dahi chay. Madlaw na bartakan. Apay asaan na nga imbaga arang margayam. Inawagan na pa eh. Tapno masigurado na ka nung maadaak ijabalay. Ngam isunod gayam ti adak plano na arumwar. Ibagak ka na Rika. To umalis kami. Diyak kaya ti agpakita iti day taulbud a lalaki. Umalis tayo iti paginuman. Diyak kaya ta dito eh. Anya, taapay man. Adda dito iti boyfriend ko. Nakita. Diyak amo arimwar gayam. Kan saan na nga amo arimwara. Anya? Apay asaan mo nga ayaban dito yung table ta? Nadismaya akong kankwana. Ululbudan na. Kunana itay amuturugan ita at dagayam dito. Anya ko matipagsakitan tinakam mo. Kat oray si kamat, ada kamat ditoy. Yung best friend ko tinangawis. Iso saan ka mapagkutkudan? Dinto nga iso. Kat, anda babae akakadwada. Okay. Sige, Rod. Umalis ta, no iso ti kunam. Anya ti kunam? Isinam ni Lander? Kasarod. Diyak kaya ti maululbudan. Ay, ita. Kinaulbuld mo at tinakita mi ti boyfriend mo ang nakadismayaam. Agasam. Kundi awag pa'y kanyak idirabi tapno laang masigurado na nga adak ijabalay. Ngam isugayam ti ada plano na arumwar. Kasano nga amom arimwar?
Imawag kanyak ni Rika, a best friend ko, iti high school. Nagawi sa rumwar kami. Kat iti napanan mi, nakitak ni Lander nga adda kakadwada a babae. Grupo da. Saan mo ngay nasitgan? Saanan? Amok tumot lang nga inuulbot ti ibagana. Nadismaya akon. Iso nga i-break kon. Ay, awan lata. At dalat ta makitam, apakadismayaam iti nagwapo a boyfriend mo. Anyati ko na. Makibreak kan kanyak. Nalawag mo siguro tinanggag mo. Ngam anya ti basol ko. Saan kagayam nga ay ayatan? Anya. Sa bali ka mata niya. Kalaat-latan a makibreak ka nga awan ti umno arason. Sana bale. Taadumot dita ti babae. Saan ka maawanan? Gaputan na taer ka. Awan maaramidak no makibreak kan kanyak. Alangan mat nga agpakasyakan ka. Tapno laeng sa anak nga i-break. Saan ko akal kalikaguman ti panagpakaasim? Kan oray pa agpakaasi ka. Saanan ang mabaliwan ti pangadang ko? First time nga i-break nak ti babay. Ang okay laeng. No day tati pakaragsakam. Bakit akoon, Megan? Nga maging gaita, awam payla ang asawam. Makapadismaya dagiti lalaki, nanang. Iso anaw din ni Lander, anak ayan ayatak. Kat, kasano ka nga ruda na mapanawak? 35 titawin mo na. Nagadua ka anak kak, nanang. Anya ayat ipagdanagan niyo. May bayat kumamit laang, ano ang nabukod mo a pamilya? No makasapolak itilimpyo a lalaki, mabalhin, nanang. Ngam kaslaawan mat. Awan ti perfecto a tao, anak ko. Laglagi pumday ta. Ito lang manin ang makaumayak iti dahi ti aparke. Mangsapolak iti mabalin ko a pagtugawan. Iti dahi abanda. Adda tugaw kan linong pay. Adda lalaki ang nakatugaw iti bangir at tugaw. Nakatalikod. Saan ko latan a pampansinan? Bapanak mo tagtugaw iti bangir. Ni. Apay akas lagsang sangit ti lalaki. Apay nga ta. Anya nga ta ti ramidag. Asit kak nga ta. Makamuditan. Asit kak. Ang mga no adadak kalaparikot na. Okay ka lang, kabsat? Di naklatan ni kaskaso. Kaya't ko lang erwar ti sakit tinagam ko. Saan mo ang mairwar ti sakit tinakam mo? Babaan iti panagsangit mo laang. I-share mo, no anyaman ti problemam. May mayat ka no, at ipangibagaam iti problemam. Kadyay, saan mo nga am mo at tao? Saan akmat lang nga matulungan? Sigurado ka? Apay. Kabalam nga agasan ti puso ang nasaktan. Saan ko akabaulan nga agasan? Ngam, mabalin mo nga ibaga kanyak tinapasamak, tapno malaganan ka. Ti babae nga inururay ko itinabayag. Nakiasawa gaya man ni abroad. Oh, di aglaklakay kalatan abaro. Kas kanyak. Dahi tati kayat ko ang mapasamak iti biyag ko. Gaputa, pasigmat nga awan na saya at amabirukak alalaki. Kaya't mo ti agbakbakad abalasan? Ison ti papanan na. Iso nga awanan maaramidak, no di, awatak latan. Mano ay ti taon mo? 35 kon sikangay. Agkaedad talaan gayam. Hoy, saan mo asangitan ti tao, asaan anangilalakin ka? Saan da deserve asangitam? Saan analakaday tangay magpagam? Tunggal malagip ko ti pananglo ko na kanyak. Agarubos dagiti luwak.
Lapdam, saan mo nga ipalubos ang maabak ka? Agar-arab ka di ka ni Mark. Saan, nanang? Hapay nga raw, da ka na yun dito'y balay. Sakit kumkumpurmi ti awit na. Kaya't nalaang mat ang makisarsarita kanyak, nanang. Tapno siguro, mailiwliwag na ti parikot na. Ano kasta nga raw? Gayam ti pangibilbilangan na kan ka. Siguro, nanang. Kasla na singput man ni Mark. Wan nga rod, nanang. Nakabiro kak itigayam, nga awan madilaw ko kankwana. Kat, agpatingga kayo latan nga rod iti aggayam. Ni nanang at talaga, tila damdamagan niyo. No, agarem ka di ni Mark. Song batam? Diyakam mo, nanang. Ngam, naragsakak, ang nakasapulak itigayam akas ka ni Mark. Naglabas ti tawen, ket nagarem kanyak ni Mark, Mr. Lonely. Ket gaputa nagbalin agayem ko iti manu atawen, amamo kon ti ugali na. Sinong batak nga rod, ket nagkalaysa kami. Tuy pagayam mo, Megan. Agyaman nakpagam Megan iti daytoy apakasarita sapay la kumata agbalin anaragsak ti padagden nayo kini Mark. Ket no bilang tadaman makitam asaan mo amagustuhan kini Mark, ibagam ken kuana. Tapno mapagsaritaan nyo anaimbag. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Megan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.